Dapotan hamu saluhutna. Mauliate ma tutu. Jadi tauduti ma raja nami. Mauliate, raja ni amangboru. Mauliate. Mauliate ma tutu raja ni amangboru, nunga taruli hami hulahulamuna di angka saluhutna pambahenanmuna tu hami hulahulamuna. Atik tung dia adong sipangidoan ni raja ni amangborungku, rade ma hami patupahon di apala di partingkian on. Pasahat hami ma partingkian on tu hamu raja ni amangborungku, mauliate, horas. Jadi mauliate ma tutu raja nami. Sarupa do nangkokna tutu, sarupa tuatna, molo mangamang lepa manjalo inna. Jadi na pos do roha nami raja nami, adong do tong sipangidoan nami sian raja i. Pos do roha nami raja i, aek na tio do hamu na ringgit di pinggan pasu. Hulahula na burju do hamu raja nami, na girgir ma masumasu. Jolo pe raja nami. Asa parjolo ma nian. Pasahatonmu ma nian ulos na herbang tu hami raja nami. Jala marpangidoan hami nian raja nami. Asa tung sude ma nian hami ulosanmuna, pasupasumuna marhitehite ulos na herbang. Songon i ma pangidoan nami. Horas ma hamuna raja ni amangboru. Aek na tio do hami na biongbiongan di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami na girgir tongtong mamasumasu tu mangido pasupasu tu Debata pardenggan basa i. Molo pe tutu raja ni amangboru, 11 bulung hupasahat hami apala tingki on, las ma roha ni raja ni amangborungku ate. Gabe raja nami. Alai sude do hamuna raja ni amangborungku ulosan nami marhite ulos na tinodo sude. Songon i ma raja ni amangboru. Gabe jala horas raja nami. Jadi tatorushon ma ate raja nami. Noli raja ni amangboru. Jadi na parjolo, pasahat hamu ma nian ulos pansamot raja nami. Asa mangarade ma bona ni hasuhuton nami. I do tutu. Bona ni hasuhuton. Ompu Gebi Nainggolan boru Hutabarat. Satu-satu ya, Cokro Amerika ya. Rasain Cokro Amerika ya. Satu-satu. Tapi coklat tapi merah. Ini nyusul kemarin. Sian on do amang, sian on. Inang, inang, inang. Jadi hamu ma manguloshon inang. Nah, itu dia. Betul. Nunga laho halak mangidah. Senanglah hati kita. Amerika kita sayang, ini biar happy, biar happy gitu. Iya, Amerika punya. Ya, biar happy selamanya. Ba, pasigop hamu, pasigop hamu, dongan ta. Jadi di hamu parmusik nami, di na laho pasahathon rorobot pansamot ma hami tu lae nami on. Nah, sesuai. Hamu ma na hupartisipasi. Jadi hupasahat hami ulos pansamot on, ito. Hami pe tong, dohonon nami ma, mangidohon nami ma tu Tuhanta, anggiat ma siganjang umur hamu tu joloan on paidut pahompu. Asa songon dohonon ni na matua ma, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu. Leleng ma hamu saur matua, patogutogu pahompu, boti ma ito. Ima tutu. Horas, horas. Satu, dua. Oke. Digeser, Bang, bisa nggak, teh? Na uli raja nami. Jadi pasahat hamu ma raja nami ulos hela. Di ma na manjalo keluarga F Nainggolan, boru Silaban, ama ni Elion. Tapi digituin. Bukan gitu, Dik. Songon i ma tutu di hita na sudah puluh, na sudah pasahat puluh sela. Songon i ma tutu, na sudah dongani. Duduk aja. Ya. Tunggu bentar. Sian na dua gabe sada. Hamu tu helangki. Jujur hamu martua-tua i, borhat ma ho, borhat ma ho nami. Rapot hami angki. Tubu singkoru, tubu anamu, tubu amboru. Gabe ma ho, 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 helangki. Gabe ma ho, gabe ma ho, gabe ma ho, gabe ma ho, helangki. Gabe ma ho, gabe ma ho, gabe ma ho, helangki. Duduk aja, Lek. Duduk. Mauliate, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di hita, di hamu bapakku dohot inongku. Di ise ma hita, Bapa, na mandok hatana? Boha, Bapa? Nyo, Bapa, asa poda, pasahat ma poda tu boru. Jadi ma tutu, hela, ya, borungku. Tong do songon na parjolo do ro di dia. New Jersey. Di New Jersey. Jadi pesan Bapak ke kalian, mendapatkan keluarga yang baik itu, hiduplah kalian dalam Tuhan. Hanya itu, Bapak Ibu sekalian. Di hamu borungku nami, nang di ho helanami Nainggolan, nang dohot pahompunami Elion. Nang tutu nang berkeluarga hamu, on dope hamu pajumpa dohot hita na berkeluarga besar Silaban. Angka hulahulamuna, bapakmu dohot ompungmu, dohot angka namborum sude dison. Dison do bapa uda dohot namborum dohot angka paribanmu, adik-adikmu sude ya. Inang ya. Dua kami boru hasian. Semoga kalian menjadi keluarga yang lebih baik ke depan ini. Walaupun kalian jauh di mata, walaupun kalian jauh di seberang lautan sana, tapi tondi kalian dekat dengan kami, orang tua kalian di sini. Ya, Inang, ya. Ke depan ini seperti yang Bapak bilang tadi, tekunlah di dalam doa, tekunlah di dalam Tuhan, senantiasa berkatnya berkelimpahan buat kita, terutama buat kalian semua, ya. I ma jo hata sian hami boru hasian, nang tu helaku hasianku. Mauliate. Itu Bapak. Au boru tong parjolo diringku. Di ho ito nami. Molo ho ndang tanda ho au. Pola Bapak tong do mananda au. I do. Olo. Jadi i do tutu di ho ito dohot di ho laengku. Nunga tutu sahat dipasahat Tuhanta di hamu hagabeon di pardagingon. Martangiang hami tutu tu Tuhanta i, sahat ma nang panggabean dohot parhorasan di partondionmuna tu joloan ni ari on. Dison hupasahat hami tu hamu, itongku dohot laengku, nang pe hatahononku hata ni bapakku do da. Di ho boru dohot ho hela, dison ro hami hulahulamu pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal. Dalannami do on laho martangiang tu Tuhanta pardenggan basa i. Anggiat tutu tu joloan ni ari on, aha na pinarsinta ni rohamu, Tuhanta na pasauthon. Jala hata ni situatua dohononnami tu hamu, borunami dohot helanami. Pinantikhon hujur di tonga ni alaman, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Boti hami. Di hamu parmusiknami, ala naeng pasahathon ulos ma hami tu boru dohot helanami, baen hamu ma jo musik na batusi. Jadi i do di ho amang hela, dison dipasahat simatuam tu ho mandar hela, molo mandar on memang holan formalitas do on. Jala sip dohononnami tu ho hela. Molo on mandat parhitean do on tangiang nami tu Amanta Pardenggan Basa, anggiat tutu manang tu dia pe hamu mangalangka sai tusi dapotan parsaulian. Molo on di ho amang hela, ndang boi boanonmuna on tu parjujian. Molo on amang hela, adong ulaon di Silaban, ingkon do pangkeonmuna on. Alana boru hamu sisuruon. Jadi i ma amang hela, molo holan simatuam pe na pasahat, i ma mandat hela on, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Musik. Dari depan, dari depan, dari depan. Dari depan. Wah, gabe ma jala horas. Ya. Sehat selalu, sehat ya, Pung. Iya. Empon terus. Unang, so tusi bajujung ni bae, unang. Laho ma tu odingan ni bae. Ya, dibungkus aja langsung. Nah. Ya, lagi ma, kita ima langsung. Iya. Jangan masalah tong. Lanjut. Jadi santabi do di hita, alana adong do inna persembahan lagu sian hasuhuton laho marende, tahe ma waktu jolo i nasida ate tulang. Na uli di hamu amang boru nami. Tingki pe hupasahat tu hamu. Berdiri aja, Lek. Apa berdiri, berdiri. Mic di dia tu. Di dia ada mic satu. Oh, ada di belakang itu mic. Luar biasa. Martopak kita. Oke. Mic, mic-nya. Oke. Baik, musik ini. Sarapoton tulang. Gabe, gabe. Lai, berdiri, lai. Sudah kita mau siapa dulu? Uduti ma muse raja ni amangboru. Na uli raja nami. Jadi pasahat hamu ma raja nami ulos pamarai na manjalo ompu ni si Kenjo Nainggolan boru Aritonang. Mauliate raja ni amangboru, na pasahathon Ompu Jeriel Silaban boru Sitepu. Satu, dua, lagi. Lagi. Ayo, Pom. Mauliate ma tutu raja ni amangboru. Dison hami ro hulahulamu pasahathon ulos, ulos na ganjang. Tangiang nami tu Debata pardenggan basa i. Sai ganjang ma umurmu raja ni amangboru, padimun-dimun angka keluarga. Songon hata ni na uli ma dohononku, andor hatiti togu ni lombu, andor hadungka togu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Pengen sarupa matua ma ho raja ni amangborungku, paihuthut angka pomparan, paabingabing angka pomparan. Musik. Uli ma muse amangboru. Uli raja nami, pasahat hamu ma raja nami ulos simanggokhon na manjalo ama ni Andrew Nainggolan boru Sitompul. Na pasahathon ama Rei Sinaman boru Simanjuntak. Jadi mangkatai ma hita amangboru. Dison tutu amangboru, ro do hami pasahathon ulos siganjang rambut. Tu joloan ni ari on tutu amangborungku nang namborungku nang sude angka pinomparmuna. Sai simbur magodang jala tu malona ma tu joloan ni ari on nasida. Songon i ma na sian hami, mauliate. Baru itu muse raja ni amangboru. Pasahat hamu ma muse raja nami ulos sihunti ampang na manjalo ama ni Tioli Silitonga boru Nainggolan. Na pasahathon ama ni Yulia Sitanggang boru Silaban. Ama Tioli Silitonga boru Nainggolan. Na pasahathon ama ni Grace Silaban boru Hombing. Ama Tioli Silitonga boru Nainggolan. Iya, iya, iya. Iya, iya. Jadi songon i ma di hamuna bere nami. Dison huboan hami do ulos, ulos sitorop rambu. Didok ma on ulos sihunti ampang do ate amangboru. Sihunti ampang. Tangiang nami tu Amanta Debata ringgas hamuna mangulahon angka ulaon ni hulahulamuna. Dohonon nami songon hata ni na matua i na mandok, sitorop do dangkana, sitorop do rantingna, horas jala gale ma hulahulana, songon i ma nang pinarboruna. Pasahat ma muse raja nami ulos tu namboruna na manjalo Ompu Hasian Sitompul boru Nainggolan. Na pasahathon Ronald Silaban boru Munte, boru Manado. Na pasahathon Roni Silaban boru Manado. Na pasahathon ama ni Angel Silaban boru Sianturi. Mauliate ma tutu, mauliate nang di Tuhanta pardenggan basa i. Dison ro do hami ito pasahathon ulos sitorop rambu. Tangiang nami tu Debata pardenggan basa i. Siganjang umur ho, sehat-sehat mandalani parngoluon, tarlumobi di bagasan hahipason laho marmudumudu angka tubuanmuna Raja Nainggolan. Songon hata ni natuatua ma dohononku, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma na tua, luhutna ma tutu diparorot. Musik. Pasahat hamu ma muse raja nami ulos tu angkangna na manjalo Amang Wilfran Nainggolan boru Sagala. Jolo ma. Na pasahathon, na pasahathon Bapatua Sem Silaban boru Tapian. Tapaisa. Ulos on raja ni raja ni amangboru. Tu angkang ulos tu angkangna raja nami. Mauliate ma tutu. Raja ni amangboru. Ro hami dison hulahulamu. Pasahathon ulos sitorop rambu di ulaonta sadari on. Tangiang nami tu Debata Pardenggan Basa i, satahi saoloan hamu di angka ulaon di angka na mardongan tubu raja i Raja Nainggolan. Raja ni amangboru, pintapinta nami tu Debata Pardenggan Basa, songon hata ni na uli ma dohononku. Aek marjulak-julak sian toru ni batu, julak-julak na i binahen tu tabu-tabu. Tusi ma hamu mangalangka raja ni amangboru, sai tusi ma dapotan pasupasu. Musik. Pasahat hamu ma muse raja nami ulos tu amangudana na manjalo Ompung Dina Nainggolan boru Hutabarat. Na pasahathon Silaban marboru Panjaitan. Boru Napitupulu, abang na Silaban na boru Napitupulu. Manang so i, abang Ompu Kesia. Iya, yang kecil. Jadi songon i ma amangboru namboru. Dison hupasahat hami ulos, ulos na ganjang sitorop nami. Tangiang nami marhite ulaonta di bagasan sadari on, ganjang ma umurmu, hipas so ihut-ihut angka pomparanmu. Dohonon nami songon hata ni situatua na mandok, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti manang togutogu ni horbo. Tangiang nami tu Amanta Debata, nangnang ma ho namboru amangboru, paihutihut pahompu, sahat tongtong tu na marnini. Musik. Pasahat hamu muse raja nami ulos tu ibotona na manjalo Amang Gebi Sitompul boru Nainggolan. Na pasahathon Ama ni Angel Silaban boru Sianturi. Ro so di angka dongan ni abang on. Mauliate ma di Tuhanta. Di iboto nami dohot di lae nami. Tapuji ma Tuhanta marhite ulaonta di bagasan sadari on. Ro hami pasahathon ulos dalan ni tangiang nami lae ito. Anggiat ma antong dipasahat Tuhanta i di tonga-tonga ni keluargamuna. Dohonon nami songon hata ni situatua na mandok, lomak silinjuang lomak so binaboan. Tu dia pe ibotongku dohot laengku mangalangka, sai disi ma hamu dapotan angka parsaulian. Musik. Boru nami, boi-boi disimpan. Jadi songon i ma raja nami. Gabe, raja nami boru. Tu parsinabung ma dohot tu protokol. Jadi songon i ma di parsinabung nami dohot di protokol, ala kebetulan mewakili sian Lumban Tungkup ma protokol, mewakili sian Partonan Cimahi ma parsinabung, nga dos rohanta di hita na marhahamaranggi ate. Gabe manjalo horas. Na mangalap hami, ro hamu tu jolo. Boru Manalu dohot boru Hutasoit. Ro hamu, ro hamu. Boi do lagi kasih situasi. Dison ma hata. Tapuji ma Tuhanta, pardenggan basa i. Di ari sadari on tutu raja ni amangboru, martupa ulaonta ditorei Tuhanta. Hita tutu dilehon habisuhon na sian Tuhanta i. Boi tutu hita mardame sonang mangulahon ulaonta on. Tangiang nami, tangiangta tu Debata pardenggan basa i, dilehon Tuhan di hamuna ganjang ni umur, hahipason dohot habisuhon na sian Tuhanta i, tarlumobi di angka dos ni roha. I ma tangiang nami tu Debata pardenggan basa i, tarlumobi ma tutu laho maniroi punguanmuna raja i, Raja Nainggolan. Songon hata ni natuatua ma dohononku, andor hatiti togutogu ni lombu, andor hadungka togutogu ni horong. Penggeng nangnang saur matua ma tutu raja ni amangborungku, paihutihut angka pomparan, patogutogu angka pahompu. Leme ni Sampatua ma parlinggoman ni siborok, Debata ma na mangido tua, luhutna ma diparorot. Mauliate. Parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Naeng ro ma hami tutu, naeng borhat pasahathon angka siholong nami. Baen hamu ma jolo musik na hombar tusi. Musik. Jadi asa tatorushon. Dos rohamuna di angka pengurus. Torushon ma amang tuana. Jadi songon i ma raja nami, nangkin. Gabe raja boru. Nunga tung godang hujalo hami angka pasu gabe dohot angka tamiang sian hamu hulahula nami. Sai anggiat ma tutu di angka hata pasu gabe dohot angka tamiang naung dipasahatmuna tu hami, gabe tuat ma simanjujung nami, ampe tu apara nami, abing tu abingan nami. Emma tutu. Raja nami raja bolon, atang tung mansai sihol dope roha nami raja nami di angka bahat angka tamiangmuna tu hami, tarlumobi ma tu angka pargellengmuna di hami na mardongan tubu, Nainggolan, na ro paringkon pos roha nami raja nami, na ingkon ris do nian hami ulosonmuna hami saluhutna, tung pe angka ulos di tonuna sadari. Songon i ma roha raja nami. Mauliate raja ni amangboru, mauliate hami. Tongtong. Di hamu parmusik nami, naeng borhat hami mandapothon raja ni amangboru nami, baen hamu musik na hombar. Tolu tu muse raja nami boru. Uli raja nami. Jadi sitabi raja nami, parjolo mangido tingki hami nian asa hupasahat do hasahatanna yang mangulos tinodo sadari on ate raja nami. Ulos hamu raja nami boru. Jadi mauliate raja nami. Jadi pasahat hami ma ulos tinodo sadari tu pariban ni hasuhuton nami, i do na marboru Hutabarat, di hamu boru nami. Na marboru Hutabarat. Jadi punguan parsahutan tolong menolong parompong. Punguan Naimata parompong. Punguan Naimarata. Jadi molo ni on, Dibagi amangboru nami ya. Bagi ma amangboru. Jadi taturushon ma raja nami. Uli, raja ni amangboru. Tu dia ma muse raja ni amangboru? Hah? Jadi songon i ma raja nami. Mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamu saluhutna. Di angka na uli na denggan pambahenanmuna tu hami. Jolo pe raja nami, tung na mansai uas do hami di angka hata pasugabe mardongan tangiang sian hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Tarlumobi ma di keluarga ni anak nami, ama ni Eliot dohot parumaen nami. Di siaran i raja nami, asa tong ma nian buat hamu dibagi tangiangmuna. Songon i do angka pasugabe raja nami. Jadi on pe raja nami, ate dia do na laho pasahatonmuna parbue ni holongmuna raja nami. On pe partingkian pasahat hami ma tu hamu. Pos roha ni raja amangboru. Suluhu.